Hi guys, ngo Bimpara ao bí takamé Mising réngam kumríksu. Ngoluk Pame dolung po:rak tínam video ajjouko nolum léngkanpé, takamé ka:bilang appíngé. Ngoluk Pame dolung po:rak yamnam idung. Nolum video ajjouko léngkanpé. Skip mapé ka:bi dulang. দাদা নমস্কার। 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 Guys, ngoluk supak po:rak Pame dolung supak last dong na. Ega din tengné party dé. Babuki Pame Tatu. Hello, apin oying moné kídídé. Apin oying mokodé. Apong tonko pobor dé sidé. Wé, ngok daitto kapama? Noluk party dodun doman. Hello.